Nukhung khajak bwsa khoroksani buma Lipika Reang. Lai thangnai tang salo eba kheba 18 May ni salo Mondirghat Dumbut ganani hatio bwsai Sochindra Reangno muya phalnani hinwi bibijwk songni nogo sawi thangmani tini hati batsa lai tongkha, tini sak porjonto nogo kiphilwi phaiyakho. Belaino uanama singcha kok, tamo hwnkhe chwng sal brum brum koktwma khwnai tongo. Tiprasa bwrwirok kubuni chwla bai hamjak laiwi chasamai chawi tonglaio, khalai bilai hinwi phatar haste rogo Bangalore, Chennai rogo, Kerala rogo thangmani bo chwng nugwi tongo social media ni bwkhaktwi. Phiya ba omo hairok de wngwi tongkha uanajak bwsai Sochindra Reang. Jaiti gusti jotono uanajak. Tini hati basa lai tongkha, nogo sokpaiya. Haini bagwi tini bwsai Sochindra Reang lukurokni thanio tini lachi twtwi phano oni camera phaiwi kok sana nangkha. Tomung se Lipika Reangno nugwi tongwi tongkhe sahorjadi hinwi bwsai Sochindra Reang kok kwcharkha lukurokni thanio. Bwsai Sochindra Reang. Kokduk number wngkha 8413820568, o number kisa sahorjadi hinwi. Khwnanadi tam saka bwsai Sochindra Reang bihik Lipikano kwmajagwi lukurokno je nukya tongnairok takhuk phaini soman aini banang soman o amung soman pho achung soman pho nukhe aini bwrwino, aini bwrwini mung khe Lipika Reang, aini mung khe Sochindra Reang, ang tongmo khe Nokjipara. Bo Lipika no nukye tongkhe Sochindra bai bwsai loge o thangthok hiye joto pho saya hoitho ano uansukya. Aini phone number o nukye tongnairok ano khe uansuk khe aini phone number o call khaiye sai ano ridi wngtho. Ang nang bwskango ma phaimo khe aini bihik o thanai sombar o bwkhukya thangmani sokphaiya thangmaya nono mari hinse. Bung sao bibi song thwi Mondirghat o muya khuni thango abo 2-3 din tongwi phainai hin sao abo phaiya wngkha ek sapta katha. Hwnkhe chwng robibar de phaino phaino hiye phaiya. Khusla mobile bo switch off. Hwnkhe ajang tei tower maya ari phano chwng bar bar call la tongo maya wngkha. Bwrwi ni nukhe Korisora. Bini bibi tong lak chwla la thang khe Mondirghat o. Aini bwrwi bini bibi hokrang khe muya khuni thango. Aro 3-4 din tongnai, hwnkhe aro Korisora o bini athangtio phaiwi sa tong phainai, abo khe nogo sok phainai sao. Nini bwrwini mung tamo? Lipika. Lipika tamo? Reang. Ang tongmo khe bung phone bai kok salaio ano khok khok ye. Ang bo sob somoi le nogo tongya ba, ang samung tangnai borok. Hai khe khe bai khlai samung tong khe ang budre aswk nok borok no bo khel khe maya. Bo ano khok khok samung tang tong, aborok ang siya. Bobo se baluk khna omo hai nukmani. Baluk ha, baluk mani onek sejar bung budre no aswk khel khe ya salo sa tongo bo. Arpho kok kaham no salai tongkha dol bai bini friend rok bai. Ye chwng tongo na. Bobo hai social media, Facebook rok thwngmani le bobo hai twi thwng, bobo hai nini mokolo. Facebook rok thwngmani bung ar bo bwsa man le nini thwng thwng. Mobile le smartphone tongo bini yago hai da? Tongo. Tongo na? Acha, hwnkhe bobo hai nwng ayango tabuk nini bwrwini kamio thangwi naimani yagulo bobo hai sai rohorno tabuk? Nini bwkrajwk bwkra eba bini takhuk bukhuk. Borok khe Jang chini le phaisaya. Bole are kok pisa hamse. Chwng bo phaidi bo hinya le. Akhe ber tongphainai hinkhe masa thok khe phai ber tongphaidi, no sakni phai phaidi hin chwng hinya. Are hin sao, chini ai bising kha. Ang ai ri ni ai bising kha. Tabuk jora nini thani kuno khoj kwrwi kho nini bwrwi biyang thang? Khoj kwrwi kho. Hingke tini nwng bobo hai social media ni bisingo phaimani hingke tamo? Nini bwrwino naitugwi kari nani wngthung eba je nugwi tongnairok nono sagnani wngthung abo ta? Aini khe bo je ano nai nuk tongnairok borok pho ano uansukya. Aini bihikno pherok twibai ma. Nono tabuk kwrwngnani hinkhe tamo khe kwrwngnai nini, tabuk nini bwrwino nugwi tongkha hwnkhe nugwi kwrwngnani hinkhe nini phone number rok khe sai manya sa. Aini de? Aini phone number khe 8413820568. Bo kami o tong? Aini number de? Bo para o tong? O Nodi para o tong. Ang tongkha. Nini bwrwini para hwnkhe? Korisora. Korisora. Nini bwrwini mung? Lipika. Nini mung? Sachindra Reang.